Mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse nĩwathatya mũtalatala wa kũmũng'uthũla kĩvĩlanĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, vala ayumbe 291 mekĩte saii ya kũkwata mbau mũtalatala ũũ. Amwe katĩ wa ayumbe asu mũonza nĩ ma kyama kya Wiper na ala mathi ũtee na mũũngamo wa mũtongoi woo Kalonzo Musyoka, na ũla ũnathanĩte kũũngama na Gachagua. Kavindanĩ kau, mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro, na ũla nĩ mũnyanya wa vakuvĩ wa President William Ruto, ndanekĩa saii vamwe na mũatĩĩi mũnene wa ndongoi ya ODM Raila Odinga, mũyumbe wa Embakasi East Babu Owino. Boni ena maũvoo mbeange. Mr. Speaker, sir, and honorable members. Ĩtina wa mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua Mwengi Mutuse kũete mbee wa mbunge nene mũtalatala wa kũmũng'uthũla kĩvĩlanĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. The nature of the timelines applicable to this special motion. Yu ayumbe kauta ala me ngalĩkonĩ ya silikalĩ ya Kenya Kwanza na kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmoneka maikwata mbau ĩtambya yĩĩ. Mũyumbe wa mbee, mũyumbe wa Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua Mwengi Mutuse, ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, na mũnyanyae wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka, ungu wa kyama kya UDA, Nimrod Mbae wa kĩlio mbunge kya Kitui East, ungu wa kyama kya UDA, Caleb Mule wa Machakos Town, ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, Rachel Nyamai wa Kitui South, ungu wa kyama kya Jubilee, Fabian Muli wa kyama kya GDP kuma kĩlio mbunge kya Kangundo, Joshua Mbithi Mwalio, kĩlio mbunge kya Masinga, ũla wĩyũngamĩte ate kyamanĩ. If they try to impeach Gachagua, Azimio yote itakataa. O na kwĩthĩwa kyama kya Wiper kwĩsĩla ndongoi ya kyama kĩĩ Stephen Kalonzo Musyoka ĩminanĩte na ũweta ndĩũkwata mbau ĩtambya ya kũmũng'uthũla Rigathi Gachagua kuma kĩvĩlanĩ, ve amwe ma ayumbe ma kyama kya Wiper ala moneka maikwata mbau kana kwĩkĩa saii mũtalatala ũũ. Wa mbee nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mavoko Patrick Makau, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Yatta Robert Ngui Basil, mũyumbe wa Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua Charles Nguna, na mũyumbe Danson Mwashako wa kĩlio mbunge kya Wundanyi. O ĩngĩ nthĩnĩ wa kyama kĩĩ nĩ mũyumbe wa Voi Hamis Chome na mũyumbe wa Dadaab Farah Maalim. Kĩla kĩngĩ kyoneka kĩnene nĩ amwe ma ayumbe na ta ũla wĩthĩĩtwe vakuvĩ na President William Ruto ailea kwĩkĩa saii mũtalatala ũũ e mũyumbe wa Kiharu ungu wa kyama kya UDA Ndindi Nyoro, na ĩngĩ mũyumbe wa Embakasi ũmĩlonĩ wa sua Babu Owino wa kyama kya ODM, vailikanwa kana syama ithi syĩlĩ syĩ silikalĩnĩ ya ũmũnthĩ. Ngoja, ngoja, ngoja. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mutisya.